Lub nuav xeem Mws Tshiab ua thawj thawj lub lub nuav no na. Saib lawm, nce tsaag kev lawm. Koj lub tsheb no leej twg qha koj ua mas? Kawg le thuam lawm. Tso lus, qhov le pais no. Los qeej ntag lawm, los ces nce laib tsaag kev no lawm. Ntso kag pem lawm, teem nkaus pem thiab lauj. Yog ua laib zoo zoo no ces lwm hnub ntsov no ces pha nthab ntag na. Zoo tiag tiag. Muaj moov av dhau. Khiav seb puas ceev. Khiav no puag nram ub ntag. Qhov le kiag os. Yej, xeem. Hais tsis hais os. Ces ceev kawg yog. Nws le zoo kawg, xam lob lawm. Mws maij ua tshiab tshiab no na, seb. Yej, kuv saib ntshe peb cov tsis tau keej tsheb no ntshe cia li caij ces cia li laib li pob. Nce no mas laib, nce rau saum ub seb mas thuam rov qab los. Pais lawm, tso lus nce ntoo no taug tsaa no. Nce lub tsag kev siab no saud li no lawm. Ua siab cuab ceem tom no tuaj. Yog ua laib li ko los mas yog tau ua lub las khas rau sab saud. Ua las khas ntag. Yog ua laib li no ces tau peb mus deb dab tsi. Mus ces peb sawv daws mus ntag ho. Yus lub peb lub los, coj nab thib lub ob lub los xwb ntshe ntsis xyov leej twg ua ntej lauj. Qeeb nce ntoo ne. Koj mus tom ntej no mas mus nkag lub qhov pem tiag. Tseem muaj los tib si na. Tsis muaj lawm, vev xwb lawm, vev luab xwb lawm. Ua xim zoo zoo rau na, hnub kuv tuaj yuav ib lub na. Tag ntau kawg lawm. Lub haaj no yog ua lub log no na. Tej ntsia. Tsheb cav tib si. Cov lwj los yus mam li kho hloov khoom rau hauv xwb na. Tej hlau no tsis yooj yim na. Kab daj ces xuas xub av tsheb xwb na. Cuaj rau tog pem tog nrad. Lub pooj no muaj lej tib si. Npej mus noj tso me heev koj lub tsheb no yawg. Tsheb cav ne. Hnub ces peb cov nyiaj koj tsav, tso nyiaj rau koj, koj puas lav tsav? Yog koj tsav tsis laib ces koj them nyiaj rau yawg hlob. Yog xyaum ib chim mas laib, nthos nkaus xwb mas tsis laib. Nthos kiag lem loo ib phab. Sim saib, sim tiv cav rau sim zoo zoo tsam mus nkag kwj hoob os. Nco ntsoov tas lem loo tod mas. Av laib tib si lawm. Yus tsav yeej tsis yoj mas thiaj laib os, tias tsis sim li mas. Zoo nkauj kawg hab mos. No ces koj tshuav xim ua xim kiag rau ces. Lub ntsa saud ua laib, lub ntsa ces ua kom dhau plawv tom no los. Ua tsis thais lub na. Sim sim pem mas ua neev tag. Ncua luv na, ncua luv luv no rau no. Cas koj tsis ua kom tiaj tiaj yog qhov no ntsauj, ntsauj no nias ntsauj tsis haum os. Tiaj ces tsis tus thiab. Seb koj mam nrhiav tus no kom tus no coj rau tus no kom ntev los hauv kom tus nqab kab no kom tiaj tiaj na. Tsis, muab lub no los coj puag saum no, ces qhov no poob qis puag hauv no. Mas nws thiaj tiaj tiaj. Lub ntsa los mus no ces thaum thawv ces lub ntsa kaw daim niag saum no lawm thiab. Ua no ces nqa kab no mas nws nraub hau rau nrad lawm no ntshe tsam nws tsis muaj qhov saj. Ntawd no ces ua no ntawd ces nws hnub koj lub ntsa los mus ces tus hais tsis nyob puag hauv no ntag, tus hais tsis nyob puag hauv no, ces lam ua laib es txav tus no rau pem no mas lub no thiaj tsa tuaj nkawd. Koj txav lub no los pem no, tab sis mas ntshe nws nqa kab yeej ntev ntawm no ne. Qhov npa nham tsis muaj dab tsi li lawm tab sis mas tshuav qhov tus nqa kab hauv nws tsis yog tiaj tiaj, tiaj tiaj mus ho nws pau rau pem lawm xwb. Yog koj coj kiag tus no kom ntev ntev rau hauv no kom, yog mas. Thaum ua lub ntsa los mus ces txog qhov no ces pheej yuav ua lub niag zoo li lub niag rooj no rau qhov no no. Ib yam cov tsheb, tsheb thais lub niag, vij koj lub niag no. Yeej kawg lawv ua lub li ntawd na yog tias kaw na, rau qhov tias koj tsis ua tes nqaj kab tiaj tiaj ces nws yuav npa nham rau tus nqaj kab no nws tsis zoo li na. Tsis zoo li na, nws tsis muaj qhov zoo li na. Kom ob tog nws saj saj na, kom nws ob tog nws saj saj rau hauv. Xab mem no no ces xyov nws yuav saj li cas lawm. Yog tias koj ua lawm tiaj tiaj na ces hauj lwm tiag lauj, kuv saib qhov no. Txawm yog yog ua tsis tau qhov no, qhov no yuav tsis tau cuaj rau hauv kom nws nqis rau hauv nws thiaj tsis tau tsa ne. Yog tias tus nqaj kab tiaj nteeg no mas a xais pem koj no, pem koj tias siv li koj ntag, tiam sis mas nram no koj yuav tsum cuaj tus hlau kom ntev rau hauv es muab tus nqaj kab ntawd ua kom tiaj rau hauv. Ces kom lub pob tw sawv tuaj mas nqaj kab tiaj tiaj no mas kuv saib mas koj lub tsheb no mas yuav zoo nkauj heev lauj. Tus nqaj kab no nws pau zog rau pem xwb, yog tias tiaj kiag no mas nws thauj khoom mas nws thiaj li nias ob tog ntsis mas nws thiaj li saj os, saj tau os. Ho lub log no mas pau tsis laij na yog. Npej na. Tshuav sab no tsis tau noj. Zoo nkauj kawg yog. Yog nuav nyuam qhuav ua tshab os, hnub puav yuav muaj tsheb xam lob nyob Phuv Xoom no no. Lawv ua phoos lais tim koj los yeej ua laib koj na. Kim rau tej phoos lais tej phoos pawj ho na. Rau qhov tias nws tseem siv pem no kaus tib si ne, los kaus tib si ne. Tus nyam no ces sau ntawv tuaj noog rau yawm a cas no yuav ua rau mej na. Keej kawg lauj, ua laib zoo nkauj kawg lauj. Tsheb xam lub yuav thauj me tawg tej thauj zaub nyuj pub nyuj na, nej cov yug yug nyuj sib ntsau. Ces mej yuav tau tiv tuaj rua yawm cov a cas tom no na, Huab na, Huab Vaj na, nyob zos Phuv Xoom na. Nej cov yug nyuj yug twm yuav tau tuaj phav thab yawg, yawg yuav ua xam lub rua mej aub nyuj zaub twm na, kheev dlua mej xuas tsheb cav thauj na. Thaij li no xwb sawv daws nyob zoo, ntsib Huab sau ntawv rua kuv, kuv mam li tiv tuaj rua nej na.